Ijo Anij ear kwaḷọk an ḷap im jiṃṃaō āinwōt kalliṃur eo an ñan Ebream. Kein eṃ enaaj jiṃṃaō lōñ wōt bukwōn Paris. Ekwe rainin inaaj ṃaare raan in Mother's Day. Ñe kōjeañ maroñ jutak ippān doon, ḷōṃa ej jab kōjeañ an koba. Barāinwōt ro me rej pād ilo 6 iiō ak 12 iiō. Bar jutak ilo, jutak. Āinwōt ad jeḷā ke rainin eḷap ej raan in Mother's Day. Kwōn jeḷā ñan YouTube, im leḷọk juon naan in kōjeraaṃṃan in Happy Mother's Day. Jeḷā ñan YouTube. Hallelujah. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Rainin ej eṃṃakūt laḷ in laḷ. Āinwōt ad jeḷā ke ej jejjet ñan kōrā ro jeiū. Jekdọọn ñe kwe eo kwōj pād ilo screen eo, kwōj mañi iaaṃ, ewi ikōṇaan koba ippān rein im kōtḷọk kōjeraaṃṃan, lewōj juon naan in Mother's Day. Eo ej iọkwe ijo kwōj pād ie, im ba Anij en kōjeraaṃṃan. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Praise the Lord. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Amen. Jān eklejia in Āneojibō, Martellus, River of Life. Jekōṇaan lewōj im kōtḷọk wōt juon naan in kōjeraaṃṃan ilo aiboojoj eo an rainin. Ñe ewōr juon kōrā ej roñjake ilo jota in, kwōjeraaṃṃan. Anij ej lōñbōk, Anij ear kāālōt. Anij ear lukkuun kōtwōj eok bwe kwōn juon jined eo me etan ilo epepen in āliktata. Juon kōrā eo me enaaj jeraaṃṃan ilo karōk eo an Anij ñan eok. Im jota in rainin ijeḷā ke jouj lukkuun pojak ñan jinoin eo an jota in rainin. Ikōṇaan leḷọk juon aō naan special kaṃṃoolol ñan kōrā in Ḷadin Jemed, ñe kōjeañ maroñ kautiej kōn bwijin kabbokbok. Amen, amen. Amen. Aolepen ij kwaḷọk ke jabdewōt iien ñe ij itok bwe in bōk kuṇaō, kōrā in Ḷadin ej juon jined eo me ej lukkuun jutak ilo jerbal in. Āinwōt ṃōk kōrā in Ḷadin ro jet kab kōrā in tikōn rein ñan lukkuun kwaḷọk ḷap im aiboojoj eo an gospel in an Anij. Men in aō eṃōj, kōnke ij jeḷā ke rainin ke an kōrā ro jined. Im jabdewōt iien ñe ij itok bwe in jibadektok ṃōj jar in, ij jāmin diwōj āinwōt ruuṃ eo aō. Ṃae iien im inaaj kōpooje eok im lale eṃṃan ke aō jittok. Im ñe ej lo ke ij lukkuun pojak, ekwe ej ba eṃṃan, kōjro maroñ jibadek ṃaan. Jen bar letok bwijin kabbokbok. Amen. Okay, jota in rainin, ilo etan board eo an eklejia in, ikōṇaan bar karuwainene aolep ro me rej alwōje service in alwōj ilo jota in rainin. Jab maroñ, ijo kwōj pād ie, Happy Mother's Day aolep. Kōtḷọk būruō. Aolepen aṃ ḷōmṇak, kajoor im ḷōḷātāt ej ba kōtḷọk ñan Anij. Bwe kōjro en maroñ receive ta eo epojak ñan aolep koṃ ilo ālikin raelep in rainin, jota in rainin. Ekwe kiiō, ña inaaj kōtḷọk iien in ñan tikōn in eo ej tōl kōjeañ, Tikōn Nehemiah, Anij en kōjeraaṃṃan. Praise the Lord. Jen bar letok bwijin kabbokbok. Hallelujah. ñan bwe maroñ kōṃṃan bwe ña in maroñ jutak ilo kōrā ko an Anij Jemedwōj. Kaṃṃoolol board eo, tikōn ro ṃokta, im kōrā in tikōn ro, im aolep armej ro ilo eklejia in, koba lerooj, irooj ro, im kien eo an ilo aelōñ jilu ko ad. Kōṇaan lewōj naan in kaṃṃoolol, eḷaptata juon naan in kaṃṃoolol ejjeḷọk ñan kōrā eo Jeanette. Bwe emaroñ in, jemaroñ in tōpar rainin, rainin aer jibadbad ak jen ṃōṇōṇō. Kōnke ejako Jeanette iturud. Ak eḷap aō kaṃṃoolol Anij kōnke eṃōj an letok bar juon Jeanette kōrā eo ej jutak, jijet jutak iturud raan eo Jisōs. Ej kōrā eo. Amen. Eḷap juon kabbokbok eḷap. Lo an tempeḷ eo an kōn kaṃṃoolol. Koṃwin deḷọñ ñan jikin kwōjarjar eo an kōn nōbar. Koṃwin kaṃṃoolol e im nōbar e. O Irooj, koṃṃool im jouj. Kwōmaroñ in kūrtok kōm ilo jabōn kajjirḷọk. Ilo an jañ ainikied kōjejañ in Anij tōl kōj wōj ilo jibboñōn in rainin im kōpeḷḷọk iien in ad. Anij Jemem ilañ, jibboñōn in rainin kōmij ajeḷọk kōm ilo juon jab in jerbal eo kwaar kāālōt kōm jān lukkuun in baaṃle ko rōttan. Kōṃṃan bwe kōmin jutak ilo jerbal in aṃ. Aolep jidik iṃaan ilañ Irooj, ak kwaar deḷọñ ñan tūroon eo aṃ im lo kōm ilo lọjilñin jilōñ. Bwe kwōn maroñ in kōjerbal kōm ilo raan kein āliktata. Amen. Hallelujah. Oh, glory. Koṃṃool kōn wiik ko jeṃḷọk. Kōm ar mour lowaan, kōm ar lo aṃ penpen im baaṃle ko aṃ kajjojo. Eñin kōm maroñ in koba ijin. O Irooj, ña ij juon armej rainin imaroñ in jutak. O, penpen armej ro rej pād ilo screen ko kajjojo. Remaroñ in jab likjab bwe ren maroñ roñjake naan eo aṃ ilo raelepen rainin. Pād ilo naan eo im pād ippem kajjojo. Koṃṃool kōn likao in im baaṃle in an bwe remaroñ letok jeraaṃṃan kein aer im kōṃṃan bwe naan in aṃ en jab likjab. Irooj, koṃṃool, eḷap aṃ eṃṃool im lukkuun eṃṃool. Kōṃṃan kōḷḷā wōṇāān eṃṃool in aṃ, jouj in aṃ kōn Nejūṃ Jisōs Kraist eo ear toto ioon debwāāl bwe en tọọr ra eo raar kōn kwe im ña rainin. O, ilowaan ainikien in, ḷapḷap ainikien, kōj wōj pukot an kilaan Irooj kajjojo jar wōj ippān in. Raan kein epen tour, rej ba etok in, ak etok peḷọk in. Eṃōkajḷọk raan kōnurok mour. Ro jeiū im jatū, iaḷ in bwe Kraist ilo mour ko ad kajjojo. Naan eo aō ilo raelepen rainin, ke Jisōs